สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ a laˬ hk'e teˇ hkawehˇ naˍ riˍ hk'e leh lawˬ le, yaꞈ puiˉ haˉ le meuˇ a ma gaˬ la ve kaꞈ lawˬ hkawˇ laˇ ve yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma ca te chehˇ leh meuˇ a ma gaˬ la ve le k'oˆ k'o le, yaꞈ sheh oˇ heh hk'aw k'ai leh awˬ, puiˉ le awˉ k'aꞈ nyiˇ hk'ehˇ yuˬ leh heh hk'aw ca yuˬ g'awˬ tehꞈ aˉ ve le suhˉ awˬ k'o, miˬ k'oˍ k'aꞈ leh awˬ, iˉ shiˍ cehˬ te a veuˬ te leh naˉ le oˇ ma e kaꞈ maˇ caˇ law. Maˍ nawˇ maˍ hteh k'ai law mehˍ. Kiˬ hk'oˆ kiˬ te a laˇ leh le. Kaˇ daꞈ oˬ le naˍ teˇ pawˆ lehˬ le, yaꞈ puiˉ a laˬ hk'e teˇ hkawehˇ naˍ riˍ hk'e laˬ leh te ve le, aˬ ma ca te chehˇ ve le k'oˆ k'o le, yaꞈ puiˉ haˉ, yaꞈ puiˉ haˉ le heh hk'aw awˉ k'aꞈ nyiˇ hk'ehˇ ca g'awˬ teh ve k'o suhˉ awˬ k'o iˉ shiˍ cehˬ le taˍ te k'ai veuˬ dawˇ leh le awˉ k'aꞈ nyiˇ hk'ehˇ ca g'awˬ teh ve le teˇ kaˇ ca g'awˬ teh oˬ le yaꞈ sheh le, g'awˬ teh leh g'uiˇ k'awꞈ la leh a lo teˇ hkawehˇ naˍ riˍ k'ai oˬ lawˬ le awˬ yanˇ le. Hk'e kaꞈ maˇ baˬ la heˆ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le, le awˬ bon uiˍ jaˇ le taˇ baˬ la heˆ mehˍ. Zuhꞈ e peuˬ le naˍ, zuhꞈ e peuˬ le naˍ, taˇ zuhꞈ peuˬ sheˍ mehˍ le. A lo yaꞈ puiˉ haˉ htu le meuꞈ jaˇ leh teˇ suhˍ veuˬ laˇ leh caˇ ve chaw, a lo nyi hk'aˇ cehˇ kaꞈ a suhˍ le, awˬ guiˬ k'oˆ teˇ teˇ te k'o awˬ hk'aw k'o chi nehˬ cawˬ a law. A htu le vuiˬ caˇ k'o le oˇ ve, aˬ ma k'oˆ le, shu hk'ehꞈ a ve le teˇ pawˆ teˇ awˬ shaˍ mawˬ ve oˇ hk'e le ve vuiˬ caˇ cawˇ law le. Awˬ suhˍ veuˬ laˇ k'o teˇ pawˆ pawˆ k'o le, awˬ hk'aw maˇ daꞈ ve heh ve kaꞈ cawˬ puiˉ a law le hk'e k'o dawˇ a ve hk'e le maˇ k'ai laˇ le hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu ma, Laˇ hu paˍ naˉ htu le a ceuˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, htu le a vuiˬ caˇ k'o oˇ awˬ shu hk'ehꞈ awˬ ve vuiˬ k'o, a ciˉ daꞈ a law tehꞈ k'oˆ leh le, nawˬ hui a k'oˆ maˍ laˇ ve naˉ awˬ lawn k'o ngaˬ kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ vuiˬ caˇ nyi leh, awˬ suhˍ k'o uiˍ a le, yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw k'o chi te leh heh k'oˆ k'awꞈ te a laˇ ve le a lo mehˬ kaꞈ hk'a dehꞈ mehˬ teˇ k'o mehˬ a le yaꞈ hk'aˇ kaꞈ dawˇ a ve hk'e le hk'a dehꞈ maˇ k'ai laˇ le nyi ma suhˍ kaꞈ le chehˇ haˍ ve naˉ, aˬ ma te le k'oˆ k'o le, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ k'oˆ ma le, awˬ hpfuhˇ k'o hk'aˆ jaˇ le, yaꞈ hk'aˇ le awˬ hk'aw k'o hk'a dehꞈ maˇ daꞈ laˇ leh le a cehˇ ceh tiˉ daꞈ a laˇ k'o, a lo vuiˬ a ve hk'aˆ ve htaꞈ pa taw le nyi ma suhˍ chiꞈ naˍ jaˇ le, nyi ma suhˍ chiꞈ naˍ jaˇ le. Htu le a chi awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e cawˬ a ve neˇ hui maˇ mawˬ leh le awˬ guiˬ k'oˆ tiˉ a laˇ ve le awˬ chuˇ bai le hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu paˍ Laˇ hu ma htu le a vuiˬ caˇ k'o naˉ, oˇ ve tcuhˉ hkeh a law le aˬ ma k'oˆ le oˇ ve awˬ suhˍ le awˬ suhˍ awˬ hk'aw ve awˬ yawˇ ceh yuˬ tehˆ a ve naˉ le awˬ guiˬ k'oˆ hk'ehꞈ baˬ ve oˇ hk'e ve vuiˬ caˇ k'o, a ciˉ nyi hk'aˇ suh a law le. Maˇ heˆ law k'o ngaˬ k'oˆ hk'e le caweh laˇ k'o a lo vuiˬ k'o hk'aˆ ve yaꞈ hk'aˇ g'a ve law k'o hk'a dehꞈ maˇ k'ai laˇ k'o le, nyi hk'aˇ maˇ suh le. Hk'aˆ k'oˆ kaꞈ awˬ hk'aw hk'a dehꞈ dawˇ a ve hk'e le hk'aˆ ve awˬ hpfuhˇ hk'awꞈ lawꞈ lawꞈ te daꞈ laˇ k'o le, nyi ma suh sheˍ le yaꞈ hk'aˇ, a lo vuiˬ ve chi ma ma hk'aˆ leh awˬ hk'aw k'awꞈ hk'ehꞈ caˇ leh awˬ yawˇ teˇ yawˇ nyiˇ yawˇ e cawˬ laˇ k'o le, nyi ma suh chiꞈ naˍ le. โทรศัพท์ maˇ haꞈ laˇ g'a heˆ mehˍ le. Facebook Messenger hpawˇ chi teˇ hkui ไลฟ์สด tawˆ chehˇ awˬ ve le, ไลฟ์สด tawˆ chehˇ awˬ ve mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ le gaˬ la peuˬ k'o teˇ g'aˇ teˇ chehˇ g'a ga chehˇ laˇ mehˍ. Chi maˇ heˆ g'a caˇ kaꞈ hkehˇ a le yaꞈ nyi lawˇ pfuhˍ saꞈ caˬ hkaˇ bon yawˇ kanˉ te maˇ gaˬ leh le, yawˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo yawˇ te maˇ g'a leh naˉ, chi teˇ suhˉ ngaˬ teˇ kaˬ ve htaꞈ pa taw yawˇ ngaˬ laꞈ shawnˍ te laˇ ve ceˇ. Htu le a suhˍ vuiˬ caˇ tuˬ piˇ laˇ ve le a cehˇ piˇ laˇ ve le. A lo g'a caˇ tuˉ k'o nyi ma suh le yaꞈ hk'aˇ kaꞈ hpu peuˬ a ve hk'e le hk'a dehꞈ daꞈ laˇ k'o saˍ leuˉ leh kaꞈ le nyi hk'aˇ suh ve naˉ. Htu le awˬ chuˇ bai te k'o kiˇ lu k'o maˇ k'e awˬ guiˬ k'oˆ teˇ law mehˍ le. Awˬ shaˍ k'o chi maˇ heˆ nyiˇ yawˇ e cawˬ laˇ ve le. A lo lo htu le awˬ hpfuhˇ hk'aˆ mehˍ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ mehˍ. hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ te laˬ laˇ na maˇ suh. Le maˇ haꞈ laˇ heˆ mehˍ le. 30 kaꞈ hpehꞈ aw le. 50 kaꞈ hpehꞈ ve mehˍ le. Eˬ, le bon g'a ga lawˬ laˇ ceˇ le, โควิด hpehꞈ ve kaꞈ laiˉ g'aˇ law. Bon g'a ga lawˬ laˇ le, aˬ meh teˇ hkui zeꞈ htaˇ k'o le bon lawˬ laˇ le teˇ g'aˇ le le le. Yonˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chiˇ mvuh ve maˇ heˆ mehˍ le, hk'aˬ hk'e g'a hpfuhˇ kaꞈ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh le. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha yawˇ hpehꞈ tcuh tuˬ ve a hkawnˍ piˇ a ve law k'o le g'a hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui le hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ htaˇ ceh tiˉ G'uiˬsha chiˇ mvuh ve maˇ heˆ le. Naˬ gawˬ dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e g'a hpfuhˇ kaꞈ le G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ g'aˇ taˇ nyuˇ piˇ mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve naˉ. Naˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o haˆ haˆ na e piˇ le. Le maˇ g'a naˬ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, le awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ mehˍ le. Le chi teˇ hkui hpehꞈ ve chaw maˇ oˬ ve yoˬ le, maˇ hpehꞈ heꞈ ve chaw i jaˇ le. Hk'e k'o, naˬ leh maˇ shawˉ meuˇ ve law k'o le, tehˆ a nyi le, tehˆ a nyi le. Hpehꞈ k'o, haꞈ shaˆ ve ceh tiˉ yoˬ le. Chi teˇ hkui a shu a shu kaꞈ hpehꞈ jaˇ le. Taˇ ca dawˇ haˍ le, hpehꞈ k'o haꞈ shaˆ ve ceh tiˉ yoˬ le. Maˇ hpehꞈ ve chaw i oˬ ve le, maˇ oˬ ve lehˬ hpehꞈ poˬ ve mehˍ le. Nawˬ hui teˇ maˇ heˆ ngaˬ hui teˇ yehˬ yehˬ kaꞈ hpehꞈ poˬ ve le. Hk'e k'o, taˇ ca dawˇ haˍ le, hpehꞈ k'o haꞈ shaˆ ve ceh tiˉ yoˬ le. Le hk'e k'o haˆ haˆ na e la piˇ le. Chi teˇ hkui โควิด awˬ pfuhˇ ma chaw hk'e taw oˇ ve maˇ te law le, maˇ jaˇ jaˇ law le, naˬ ve le yaˇ nehˬ law k'o. Le hk'e taw maˇ dawˇ haˍ tuˬ loˍ naˉ le, maˇ naˬ jaˇ law le yaˇ nehˬ law k'o. A ciˉ hkiˉ tuˬ cawˬ ve chaw mawˇ leh le awˬ to hk'aw lo a naˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, poˬ htoˇ yaꞈ puiˉ haˉ maˇ baˬ laˇ heˍ law. Ngaˬ k'o baˬ laˇ leh zuhꞈ e peuˬ leh dawˇ leh le. Heˉ naˍ liꞈ kaꞈ hpaˇ oˬ le yaꞈ puiˉ haˉ le. Hehˆ hk'aw mawˇ ca g'awˬ teh chehˇ leh suhˉ awˬ k'o, miˬ k'uˍ g'a duˇ laˇ le, iˉ suhˍ cehˬ te keu a veuˬ le teˇ pawˆ lehˬ le mvuhˇ yeˬ pawˍ la oˬ leh. Suhˉ awˬ k'o, maˇ moˍ cehˬ awˉ lawˉ te a dawˇ a ve le, maˇ moˍ cehˬ aˉ pawˆ le, avocado cehˬ kaꞈ le te a te a ve le. Saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon, iˉ suhˍ miˬ te jaˇ leh hehˉ tehꞈ suh ve mehˍ le chi teˇ suhˉ. Heh hk'aw kanˉ te jaˇ e leh le, heh hk'aw kanˉ te jaˇ e leh le. Le hk'e k'o, naˉ le, te aˉ laˬ oˬ le, yawˇ aˉ teˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ teˇ g'aˇ k'o ngaˬ hk'a dehꞈ te laˇ tuˬ yoˬ le. Cuˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ maˇ nyuˇ le, awˬ lawn k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ puiˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o, awˬ bon uiˍ jaˇ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ maˇ baˬ laˇ heˆ law le, ngaˬ k'o baˬ laˇ oˬ hehˉ dawˇ ve le yaꞈ puiˉ le. Naˍ paˍ kaꞈ a coˬ hehˉ dawˇ a ve le. Le dawˇ a ve naˉ le oˇ hk'e dawˇ a ve yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, k'awꞈ ไลฟ์สด piˇ a leh awˬ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ 500 600 g'aˇ k'awꞈ taˆ la awˬ le, YouTube hpawˇ kaꞈ 265 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le. Hk'e k'o Facebook hpawˇ law k'o le 700 g'aˇ hpaˆ hk'e gaˬ la awˬ lawn le, maˇ baˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Baˬ laˇ awˬ hehˉ dawˇ a ve le, dawˇ a ve awˬ, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ maˇ gaˬ la leh le. Hk'e k'o taˍ k'ai yoˬ le, awˬ yanˇ maˇ g'a shu tuˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ le daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'a mi la ve htaꞈ pa taw, awˉ lawˉ peu lehˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo tawˇ yaw leh awˬ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˉ, chehˇ sha chehˇ-aw laˇ, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ-aw laˇ. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ lehˬ le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, laiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ ve htaꞈ pa taw le, laiˉ g'aˇ k'oˆ ve zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ jaˇ ceˇ le, mvuhˇ yeˬ laˬ k'o gawˬ e te k'o le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ jaˇ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ le, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ teˇ hkui teˇ yanˇ chi hk'e te peˍ pa laˇ k'o le, ngaˬ hui awˬ to chehˇ haˍ k'ai la ve mehˍ le. Hk'e k'o, shaˍ tiꞈ taˍ leh chehˇ sha cawˬ sha g'a tuˬ awˬ pon naˉ le, a shu yawˇ awˬ to, uiˉ, a yoˬ, chi kaꞈ, yehˇ tuˬ ve awˬ hk'eun hk'aˇ chi kaꞈ, pa haˉ cawˬ la ve law mehˍ. Paˍ teh a laˇ ve le. Maˇ hpehꞈ-o leh mehˍ le. Le, hk'aˬ tanˇ กล้อง kaꞈ, Hk'a dehꞈ maˇ k'ai law le, teˇ hkui sheˍ mehˍ le, teˇ hkui law heˆ le gu teh haꞈ le. Le chi kaꞈ pa haˉ cawˬ gaˇ ve le. Ok le, gu teh awˬ le. Pa haˉ taˇ cawˬ laˇ heˆ le. Le, teh tuˬ ve awˬ taˍ duˇ paˍ laˇ law le. Hk'aˬ gaˬ leh yaꞈ sheh htaˇ le hk'e k'o, chi teˇ ceuˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le chehˇ sha cawˬ sha puiˉ tuˬ awˬ pon naˉ le, neˇ hui awˬ to neˇ hui yehˬ k'a htaꞈ le a yiˇ yuˬ leh hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ mehˍ le chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw teh hawˇ a ve maˇ cawˬ ceˇ. Heuˆ gaˇ ve law k'o le a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ g'aꞈ ca leh g'a te yuˬ ve teˇ hk'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve ceˇ mehˍ. Leh chi teˇ hkui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve รายการ chi lehˬ le, Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve teˇ รายการ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ chehˇ aw, teˇ hpawˇ lehˬ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ le ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ aw. Voice Thailand k'oˆ ve le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ k'oˆ ve le Facebook le YouTube hpawˇ kaꞈ ไลฟ์สด leh tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ choˬ paˇ oˇ paˇ lo chehˇ taˍ teˇ like teˇ g'aˇ teˇ share teˇ g'aˇ teˇ comment awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai tuˬ ve htaꞈ taˇ luˇ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ Facebook fan page hpawˇ law k'o le, Facebook fan page hpawˇ law k'o กดไลค์ กดแชร์ g'a ga te laˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le muiˬ keu suhˍ ehˉ piˇ laˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, muiˬ keu suhˍ ehˉ piˇ laˇ ve law k'o kaꞈ leuˉ leh le awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ piˇ laˇ maˇ g'a ve k'o teꞈ chiˉ maˇ heˆ mehˍ le. Hk'e k'o YouTube hpawˇ law k'o kaꞈ le กด subscribe le follow miˬ maˇ g'a te laˇ heˆ maˇ g'a กดติดตาม heˆ ve teˇ ve ช่อง YouTube hpawˇ kaꞈ le g'a ga กดติดตาม k'oˆ ve Facebook fan page awˬ hk'aw lo kaꞈ le กดถูก mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ laiˉ law yuˬ veu laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi lehˬ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ ngaˇ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ ngaˇ nyi awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi 23 nyi gaˬ peuˬ ve, 22 nyi law le 23 nyi, 23 nyi suhˉ awˬ chaw mawˇ teˇ hpaˍ hpu loꞈ la ve teˇ 22 nyi yoˬ le. Laˇ hk'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ haˉ le le ve awˬ yanˇ le suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh le, k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ.